ليلة وأراد حفظها وتقييدها ولم تحضر لديه دوات ولا قلم فليكتبها بإصبعه على كفه أو ذراعه. وبلغنا أن الإمام الشافعي رضي الله عنه لما ورد المدينة وجلس فيها لقت الإمام مالك رحمه الله والإمام مالك يملي الموطأ على من هناك أملى عليهم 18 حديثا. وكان الإمام الشافعي بأخريات الناس ورمقه الإمام مالك ببصره وهو يكتب بأصبعه على ظهر كفه. فلما تفرق أهل المجلس دعاه وسأله عن بلده ونسبته فأخبره. فقال الإمام مالك رأيتك تعبث بيدك على ظهر كفك. فقال الشافعي لا ولكني إذا أمليت حديثا كتبته على ظهر كفي وإن شئت عدت عليك ما أمليت علينا. فقال هاتي فأملى عليه 18 حديثا التي أملها من حفظه فأدناه منه وقربه. وكان ما كان من شأنه رضي الله عنه ونفعنا به تعالى. Nah, telah berkata Sayyidina Imam Ahmad bin Hasan al-Attas, ujar Sayyidina, apabila seorang penuntut ilmu itu membaca satu faidah atau mengetahui satu faidah, artinya satu hal yang bermanfaat, dan ia ingin menghafalnya dan ingin mengikatnya, artinya supaya kada lupa lagi hafalan itulah, dan tidak ada hadir di sisinya itu tinta dan tidak ada pula pulpen, maka hendaklah ia menulis itu dengan jari-jari tangannya di atas telapak tangan, di atas tangan bagian belakang inilah, bukan tidak di sininya, bagian belakangnya sini, atau di pergelangan tangannya. Nah, tulis lawan jari aja. Nah, adalah jadi tulis apa nah, ilmu adalah ditulis lawan jari aja, kada pakai tinta, kada pakai pulpen. Nah, ini di belakang sini, belakang telapak tangan atau di pergelangan tangan. Nah, kenapa? Karena telah sampai riwayat kepada kita, ujar Sidin, bahwa Imam Syafi'i radhiyallahu an, manakala Sidin datang ke Madinah dan Sidin duduklah di majelis Imam Malik rahimahullah, dan Imam Malik kala itu sedang mengimlakan kitab Muwatta. Mengimlakan itu ya membaca adalah, nah, murid-murid menulis itu kan. Nah, tapi murid-murid yang lain ini lah, mereka lengkap dengan alat tulisnya. Nah, ada kertasnya, ada apa? Pulpennya. Nah, Imam Syafi'i ini hanya datang, hadir. Nah, jadi Imam Malik mengimlakan kitab Muwatta itu kepada orang yang hadir di sana. Dan Imam Malik kala itu dalam sekali pertemuan itu mengimlakan 18 hadis. Dan adalah Imam Syafi'i itu duduk di paling akhir dari jamaah, dari apa? Majelis, di majelis itu lah, pembelakangannya jadi kita. Dan Imam Malik melirik matanya kepada Imam Syafi'i. Nah, rupanya sambil mengimlakan melihat di belakang sana ada orang asing nih lah, baru hanya pertama kali hadir. Dan Imam Syafi'i kala itu menulis dengan jari tangannya di belakang telapak tangannya ini. Nah, manakala jamaah majelis itu bubar, hanya sudah selesai majelis itu bubar lah, maka Imam Malik pun memanggil Imam Syafi'i. Dan Imam Malik bertanya kepada Imam Syafi'i tentang negeri dari mana datangnya, wa nisbatihi, dan nisbahnya. Nah, jadi Imam Syafi'i menjawab bahwa beliau dari Mekah, kan? Nah, ini nisbahnya beliau bangsa Quraisy. Bangsa Quraisy ini berarti ada kaitan keluarga lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Imam Syafi'i pun menghabarkan asal dari mana asalnya, nisbahnya pun
kepada siapa? Lalu ujar Imam Malik, tadi kulihat ikam ini bermain-main lawan tangan ikam, ya kan, di atas belakang telapak tangan ikam. Lalu ujar Imam Syafi'i, kada ulun kada main-main, artinya kada sambil bermainan. Tetapi ulun apabila pian mengimlakan satu hadis, maka ulun tulis di atas punggung telapak tangan, di telapak tangan bagian atas inilah. Dan namun pian hendak ulun ulangi atas pian ini apa yang pian imlakan kepada kami tadi. Artinya mun hendak putih ulun bacakan 18 hadis tadi pian sampai apa. Nah lalu ujar Imam Malik, hati, silahkan datangkan apa yang kuimlakan tadi. Lalu akhirnya Imam Syafi'i pun mengimlakan kepada Imam Malik 18 hadis yang diimlakan oleh Imam Malik itu tadi lah min hifdzihi, dengan bahapalnya. Nah inilah kecerdasan Imam Syafi'i. Jadi 18 hadis yang disampaikan oleh Imam Malik dalam pertemuan itu kesemuanya dihafal oleh Imam Syafi'i. Padahal sidin gak ada bisian catatan, cuma catatan injaan aja. Nah, tetapi ini ada maknanya lah. Nah sehingga ulama amunnya memang pada bisian pulpen, gak ada bisian kertas, ya gayanya barang dicatat. Nah jadi Imam Syafi'i ini memang orangnya cerdas. Nah melihat yang kelebihan yang dimiliki oleh Imam Syafi'i, fa'adanahu min huwa qarrabahu, maka Imam Malik pun menghampirkan Imam Syafi'i kepadanya dan mendekatkannya. Nah jadinya Imam Syafi'i ini menjadi murid dekat Imam Malik. Nah makanya ini Imam Malik ini ahli hadis lah. Jadi semua pendapat-pendapat Imam Malik dalam masalah hukum itu selalu didasari dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena beliau memang terkenal ahli hadis. Nah Imam Syafi'i mengaji lawan Imam Malik nih, maka Imam Syafi'i pun menjadi ahli hadis. Nah kemudian sesudah Imam Syafi'i selesai belajar lawan Imam Malik, Imam Syafi'i mengembara ke daerah Irak. Nah di sana Imam Syafi'i berjumpa dengan murid Imam Hanafi. Dan Imam Hanafinya kada sempat Imam Syafi'i ini bertemu lah. Kenapa? Di hari wafatnya Imam Hanafi, hari itu lahir Imam Syafi'i. Pada mungkin kan orang hanya lahir bertemuan lawan apa? Ya, di pas wafatnya hari itu Imam Hanafi, hari itu pula lahir Imam Syafi'i. Nah, jadi Imam Syafi'i ini cuma bertemu dengan muridnya Imam Hanafi. Nah di sana Imam Syafi'i belajar kepada muridnya Imam Hanafi. Imam Hanafi ini terkenal ahlul ra'yi, nah itu ahli logika. Nah jadi pendapat-pendapat sidin itu banyak didasari dengan logika. Nah Imam Syafi'i akhirnya berhasil menguasai ilmu logika ini. Nah sehingga Imam Syafi'i ini menghimpun jami' bainal hadis war ra'yi. Imam Syafi'i ini menghimpun antara hadis dan logika. Nah inilah mazhabnya Syafi'i. Wa kana makana min syani radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi, dan adalah yang demikian itulah memang diantara sifat dan keistimewaan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi. Artinya memang sidin ini adalah orang yang sangat cerdas sekali. Karena dalam riwayat Imam Syafi'i ini bahkan bila berjalan ke mana ke disumpal sidin telinga sidin sebelahan. Kenapa? Karena apapun yang didengar sidin pasti hafal sidin. Jadi ibarat berjalan mulai sini lah sampai ke Merabahan itu apa aja yang dipandir ulang yang kedengaran sidin di jalan tuh hafal semuaan sidin. Nah sidin gak ada hendak hafalan yang pada kakaruan itu. Jadi kada usah aja mendengar sekali. Ya kalau ya ini nih kada hakun sidin HP, soalnya apa aja yang di HP itu hafal sidin jadinya.
Ya, baik nang bagus-bagus dihafal, bina lagu dangdut, dihafal, hafal juga lah. Nah, jadi kita kalau membaca sejarah orang-orang dahulu itulah ya memang jauh benar kita ini. Nah, cuma satu-satunya jalan bagi kita cuma bagaimana caranya kita mencintai mereka-mereka itu. Nah, dengan mencintai maka kita akan dikumpulkan bersama mereka. Amun menandingi kecerdasan orang bahari lah, ya kan? Menandingi ilmunya orang bahari, menandingi ibadahnya sejauh benar. Nah, cuma sambil berusaha juga kan orang lah. Nah, cuma nang ianya ini mencintai sambil berusaha ya pada kawas sama bujur ya balik berusaha lah. Kalau mereka itu orang yang gigih dalam menuntut ilmu ya usahakan kita pun seperti itu. Nah, meskipun penghasilan mungkin kada sama lah. Penghasilan maksudnya ilmu yang kita dapat itu ya kada sama. Karena Imam Syafi'i itu lah hafal Quran umur 7 tahun, hafal Quran. Nah, kemudian Sidin menghafal kitab Muwatta itu lah. Ya, nah ini dalam riwayat perjalanan dari Mekah sampai ke Madinah. Nah, itu isi kitab Muwatta itu hafal sudah Sidin, hadis yang dikarang oleh Imam Malik inilah. Nah, ini perjalanan Mekah Madinah itu ya kalau bahari anggap setengah bulan lah. Kan kalau Nabi itu sekitar 12 hari lah. Ya, hijrah dari Mekah ke Madinah itu sekitar 12 hari sampai ke Madinah. Ya, anggap Imam Syafi'i misalnya antara itu atas setengah bulan lah. Nah, ini hafal Sidin 5.000 lebih hadis. Itu dalam maka sambil berjalan. Hanya spesial menghafal itu aja. Ini kan sambil kendaraannya berjalan, jadi sambil menghafal itu. Itu sambil berjalan ini bukan hafalan yang dapat, itu kisahnya. Mau di anu aja terjadi anu, di anu ada anu. Nah, itu aja yang hafal. Lawan foto banyak benar nguliknya. Ajar Habib ada lucu Habib lah, orang Indonesia ini rukun ibadah bertambah terus ya sih. Rukun haji bertambah, rukun umrah bertambah. Nah, apa judul tambahannya foto ya sih. Dan di antara Habib yang datang artinya bila ada fotonya itu asa kurang apa lah. Orang rukun haji 6 aja, rukun umrah 5 aja, ya 7 rukun haji. Sebutingnya tambahan foto. Wa qala radhiyallahu anhu idza mararta ala syai'in bil qira'ah wa lam tafhamhu aw lam yahdur bihi baluka fa'idhu marratan ukhra fi waqtin akhar li'anna al-awqat takhtalifu wa idza ashkalat 'alaika mas'alatun waqtal qira'ah farajihha marratan wahidatan bi madhinnatiha li'anna kasratal muraja'ah fil kutub waqtal qira'ah tamsahu barakatal waqti wa tusyammitul batina wa tudayyi'u ma fi dhihnika wa idza talata darsaka fa'amilil fikrata bihi hatta yatabayyana laka ma'na wa la takun mutakayyidan bima tarahu bis sudur wa fahmul qari yasri ila sami'in wa baladatuhu tasri ila sami'in wa nuruhu yasri ilaihi minta. Nah, berkata Habib Ahmad bin Hasan al-Attas pula, nah, apabila engkau melewati atas sesuatu dalam bacaan, artinya membaca apakah, dan ketika itu ikam kada paham menjadi atau kada hadir ketika membaca itu hatimu, maka ulangilah sekali lagi di waktu yang lain. Nah, jadi waktu itu kada paham lagi, nakena diulangi lagi lah. Nah, kenapa? Karena waktu itu berbeda-beda. Hanya orang itu mungkin masing-masing berbeda lah. Nang
artinya otaknya itu maksimal bekerja itu di waktu apa, itu beda. Nah kalau ulun terus terangnya mun mata sambil mengantuk, nah itu dasar ngalih memahami pikiran hendak guring. Nah jadi guring akan dulu, bangun guring, nah hanyar hendak apa-apa jangan tapi dikirasi waktu mengantuk. Nah. Dan apabila sulit atasmu satu masalah di waktu membaca, maka ulangi sekali lagi lah di waktu-waktu yang disangkakan itu bagus waktunya. Kenapa? Karena apabila banyak murajaah, artinya kita kada paham dilalui aja misalnya itu kan nggak ada paham ini, kita baca lagi. Mau dibaca batarus kayak itu kada paham dilalui, rancak benar akhirnya mau ulang-ulangi itu lah. Nah orang di pintangan kada pahamnya itu ditandai. Nah kena hanyar mau ulangi nang kada pahamnya itu aja dahulu diulangi. Nah makanya ulun lah ada beberapa kawan yang ulun anggap lumayan cerdas itulah. Nah jadinya minta saran ulun nih kayak apa caranya membaca kitab nih, karena dilihatnya kitab ulun nih gak ada debitannya. Ya memang ulun mulai bahari kitab ulun nih kalau dijual itulah nanti gak ada debitannya. Jadi kayak apa caranya? Nah jadi ulun bila igam ini baca kitab satu aja dulu, kitab apa kata sarah aja lah. Cuma usahakan satu kitab itu jangan sampai ada nang kada paham megam. Pokoknya bila kada paham harus sampai paham. Hanya tarusakan, jangan diteruskan dulu sebelum paham. Nah bila sekali itu asa kada kawa ya kena dulu istirahat dulu. Nah kena ulangi sampai paham. Jangan jadikan kebiasaan baca kitab itu bila kada paham lalui itulah. Nah akhirnya apa? Yaitu disuruh orang baca kitab. Apakah alasan kada ingat ke batasnya? Padahal dasar kada paham dilincaunya. Baik semuanya lah, baik dari segi maknanya, pemahamannya dan sebagainya itu harus. Nah itu ulun bari kalau baca kitab tuh ada kamus dihiga. Nah bila kada tahu artinya buka kamus. Nanya ada orang mutalaah koler kada tahu sudah lalui aja ya. Nah akhirnya waktu membacakan, waktu mengajar lawan muridnya terserah ikam aja namanya jangan marti asal jangan bakul aja artinya. Oh. Nah insya Allah kalau satu kitab aja lah, kitab-kitab lain tuh ya kurang lebih aja kalimat-kalimat itu aja terulang-ulang. Nah insya Allah dapat aja kita. Tapi mun sebiji kitab kada beres, nang baca kitab lain kada beres juga, ngalahin kada beres kada nang beresnya. Nah cuma di pintangan nang kada bedabit itu jangan dituruti. Artinya diam di David aja lah. Ulun kada mendabit itu karena ulun ini urusan menulis itu memang ada permasalahan sedikit. Nah ulun nih kaku tangan urusan menulis, nah pian jangan tapi menyuruh ulun tulisakan amalan ini. Ulun bukan pelit, tetapi masalahnya menulis ini bermasalah. Ulun sekolah itu di Bangil itu 2 tahun sebuting pulpen gak ada habis. Nah padahal menulis itulah itu bagus lah. Nah gimana karena permasalahan. Nah jadi diantaranya dahulu tuh lagi ulun sekolah ulun gak bisa menulis nih halus, jadi ini kada muat tandanya nih bila didabit di bawahnya itu. Jadi tambah kacau nang aslinya telapis tulisannya, jadi tambah kacau ngalih bacanya. Nah jadi ulun lebih mengutamakan menghafalnya. Nah kenapa? Karena kebanyakan murajaah mengulang-ulangi, yaitu tadi gara-gara ya kan kada
kada paham tuh dilewati, gina kada diperhatikan, gina mau ulangi lagi basah lagi. Nah akhirnya berpuluh-puluh kali mau ulangi. Nah jadi kebanyakan murajaah dalam beberapa kitab waktu membaca itu menghapuskan keberkahan waktu. Wa tusyattitul batina, dan itu mengacaukan batin hati kita. La utudayyi'uma bidinika, dan itu akan menyia-nyiakan apa yang sudah ada di dalam otakmu. Akhirnya nang kita hafal tuh umpet juga kacau jadinya lah. Wa idza talata darsaka fa'amil al-fikrata bihi, apabila engkau membaca pelajaranmu maka gunakanlah pikiran padanya. Nah, jadi ini gunakan otak ya kan untuk memikirkannya bujur-bujur. Jangan konsentrasi ini jadi tapi fokus lah. Nah, itu akhirnya pemahaman kita kurang tentang apa yang kita baca. Nah, baik menkurangnya lebih salah paham. Nah, ini akhirnya salah paham menyalahkan orang nang bujur. Nah, hatta yatabayyana laka makna, sehingga nampak jelaslah bagimu maknanya. Dan janganlah engkau terkait dengan apa yang engkau lihat pada tulisan saja. Nah, jadi usahakan untuk memahami dalamnya. Nah, jadi sekedar membaca tulisan kada kau mengembangkannya lagi, itu jangan. Nah, makanya perlu kita nih ilmu alat lah, ilmu nahu, ilmu saraf itu dipahami bujur, sehingga ketika kita membaca itu kita bisa mengembangkan pemahamannya. Nah, ditambah lagi kalau ilmu usul lah, itu ada usul fikih, nah ini atau kena ilmu tafsir lah, ilmu hadis itu penting untuk pengembangan pemahaman. Wa pamul kari, nah pahamnya orang nang membaca yasri ila samiin, itu akan jangkit kepada nang mendengar. Jadi bila nang membaca kitab ni paham, nah insyaallah nang mendengar ni tenyaman jadi gitulah. Wa baladatu tasri ila samiin, dan kebodohan nang tukang baca ini pun jangkit juga lawan nang mendengar. Ini kalau nang membaca ni kada paham juga lah. Nah ini yaitu maknanya mbahnu bakul, maknanya mbahnu apa bebarang aja. Nah akhirnya murid-muridnya pun umpat juga jadi bunga. Wa nuruhu yasri ilaihim, dan nur cahayanya si tukang baca itu pun akan menjangkit, mengalir kepada orang yang mendengar itu. Sampai di situlah perkataan Imam Ahmad bin Hasan al-Attas. Wa qala radhiyallahu anhu as-salafu yaqulun al-kitabatu wa mutalatun nahwi ba'dal asri tudhiful aqla wal basar. Nah, ini aturan orang salaf. Nah, ini diperhatikan. Jadi ujar Imam Habib Ahmad bin Hasan al-Attas, orang-orang salaf itu orang dahulu. Nah, ini generasi sampai generasi tabi'in, ini salaf. Nah, jadi sampai tahun 300 tahun. Nah, mereka mengatakan menulis dan mutalaah ilmu nahu sesudah asar itu melemahkan akal dan pandangan mata. Nah, jadi belajar nahu itu jangan nimbah asar. Ini aturan lah, ini pengalaman mereka itulah. Nah, jadi urusan menulis apa lah, mengarang kitab misalnya, itu menulis, atau belajar nahu, mutalaah nahu adalah imbah asar, itu akan melemahkan akal dan pandangan mata. Jadi mata cepat rusak, nah akal pun akhirnya jadi tumpul. Wa kadzalika ahlu tib yaqul bi ilmil ma'qul. Nah, seperti itu pula ahli kedokteran, mereka mengatakan dalam ilmu al-ma'qul, ilmu yang memerlukan pemikiran. Pokoknya ilmu yang menguras otak itulah. Nah, itu jangan mempelajarinya imbah asar. Kalau ilmu umum itu kan menguras otak ini mungkin matematika ya. Nah, itu jangan imbah asar.
Wa salafuna la yaqra'una fi kutubil ma'qulat ba'dal asri, dan salaf kita, artinya pendahulu-pendahulu kita, mereka tidak mau membaca pada kitab-kitab yang membutuhkan menguras akal itu sesudah asar. Pokoknya kitab-kitab yang sifatnya yang mesti dipahami, dipikirkan adalah itu jangan membacanya imbah asar. Wa inna dzalika bil lail illam yakun bin nahar aula min ba'dil asri. Nah, jadi urusan yang membutuhkan pemikiran itulah itu di waktu malam. Jikalau tidak ada waktu siang, itu lebih baik ketimbang sesudah asar. Nah, jadi urusan menghafal kah ya. Nah, ini malam aja lah. Atau siang itu pagi hari, jangan imbah asar. Kan menghafal itu menguras otak juga lah. Nah, itu jangan pokoknya imbah asar. Wa qala nafa'allahu bihi kana sayyidina Abdullah al-Idrus min sa'ati aqlihi la yuqri'u ahadan fi kitabin min kutubil fiqhi illa wa ma'ahu kitabun fi tasawuf. Dan berkata Sayyid Ahmad bin Hasan al-Attas adalah ujar Sidin Sayyiduna Abdullah al-Idrus. Inilah yang pertama kali bergelar al-Idrus. Ini Habib Abdullah al-Idrus bin Abu Bakar as-Sukran bin Abdurrahman as-Segaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Wah, ini rajanya wali semua, jadi apa kai seterusnya. Nasidinin min saati aklihi lah, di antara keluasan akal Sidin lah, karena luasnya akal Sidin, maka Sidin kada mau membacakan kepada seorang pada satu kitab daripada kitab-kitab fikih kecuali beserta Sidin itu ada satu kitab tasawuf. Nah, jadi kalau Sidin melajari fikih, nah ada dibarengi dengan tasawuf. Nah, Sidin Habib Abdullah al-Idrus ini hafal kitab Ihya. Nah, jadi Sidin ini orang yang sangat menggemari kitab Ihya sampai Sidin hafal kitab Ihya. Wa kana Sayyid Sulaiman ibnu Yahya maqbul al-ahdal la yabtadi'u bid-darsi ila ba'da yastabtihu bi syai'in min kitabil Ihya summa yabtadi'u bi qiraatil fiqhi. Nah, kemudian adalah Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul al-Ahdal. Ini al-Ahdal ini Habib Tuhayo lah di Hadramaut. Karena bari yang hijrah dari Baghdad ke Hadramaut itu Sayyidina al-Muhajir ilallah Ahmad bin Isa lawan Habib dari bangsa al-Ahdal ini. Itu yang pertama hijrah ke Hadramaut. Nah, dulu ada Habib yang bangsa al-Ahdal ini lah, itu disekumpulkan sampai anak Sidin ditinggal Sidin Sayyid Ahmad. Dan Sidin banyak membangun masjid, diantaranya di Gunung Ronggeng itu kan Masjid al-Ahdal. Nah, kemudian itu sebelum kandangan ada Masjid al-Ahdal itu kan. Sebelum kandangan, antara kandangan dan rantau. Masuk kandangan yang sudah pinanya itulah. Kalau ada salah masuk kandangan. Nah, jadi apa tadi Sayyid Sulaiman bin Yahya Maqbul al-Ahdal Sidin kada memulai pelajaran apapun lah kecuali sesudah Sidin membuka pelajaran itu dengan sedikit membaca kitab Ihya. Nah, jadi tabaruk mengambil berkah. Kitab Ihya dulu dibaca nyar, pelajaran fikih kan, pelajaran apa? Nah, kemudian Anyar Sidin mulai membaca fikih. Zakara zalika Ibnu Sayyid Abdurrahman
bin Sulaiman bin Nafasil Yamani. Menyebutkan itu oleh anak Sidin Sayyid Abdurrahman bin Sulaiman di dalam kitab An-Nafasil Yamani. Faidatun, ini satu faidah lagi. Kalau Syekh Muhammad bin Iwad Bapatal karena radhiyallahu an, yakni al-Imam Ahmad bin Hasan al-Attas nafa'allahu bihi, yu'jibuhu wa yabtadi al-qari'u bima fihi bushra lisami'in wa qad ja'a ilayya ahadu talaba yuridul qira'ata alaihi fi sahihil Bukhari fa syara'a yaqra'u mubtadi'an bi kitabil janaiz fataghayyara wajhuhu alaihi wa atabahu itaban syadida wa qala amma bihadzal kitab babun siwa babil janaiz wa husnul ibtida wal ibtitah dalilun ala fatanati talib wa najabatihi. Intaha min majmu'i kalam. Nah, berkata Syekh Muhammad bin Iwad Bapatal adalah radhiyallahu an, maksudnya Imam Ahmad bin Hasan al-Attas nafallahu bihi. Nasidin itu lah sangat kagum, artinya sangat senang apabila orang yang membaca kitab itu memulai dengan isi kitab yang di dalamnya itu busyra lisami'in, kabar gembira bagi orang yang mendengar. Artinya kisah-kisah yang menggembirakan lah tentang fadilat amal atau apa itu. Nah itu bila orangnya sistem orang bahari ini lebih banyak lah itu murid yang membaca kepada guru. Jadi murid ini datang kepada guru, suruh Sidin baca Sidin kitabnya. Nah kadang-kadang terserah aja dimulai mana. Nah cuma bila orang ini membaca di bab yang isinya itu menyenangkan, nah Sidin ini sangat senang juga. Nah tetapi ada kisahnya lah, seorang murid penuntut ilmu datang kepada Sidin hendak membaca kitab di hadapan Sidin. Nah ini kitab yang dibawa ini kitab Sahih Bukhari, nah, kitab hadis. Tetapi ini mulai membaca ya kan dengan kitab janaiz tentang jenazah orang mati. Kisah orang mati ini kan kisahnya. Nah ini kisah orang mati ini kada cocok sambil apa? Nah iya kisah orang mati itu bang. Nah akhirnya apa? Berubahlah Muhasidin. Artinya udah kayak sarik Sidin ini, dan Sidin pun mencela murid itu dengan celaan yang keras. Inilah. Nah ujar Sidin, apakah tidak ada di kitab Bukhari itu bab selain bab jenazah? Ada bab lain? Ya. Nah jadi maksudnya ya bab apakah? Fadilat salawatkah misalnya? Bab salawat, nah itu kan banyak fadilat-fadilat yang bagus. Nah bagusnya memulai dan bagusnya menutup ya kan pelajaran itu dalil yang menunjukkan atas kecerdasan seorang murid, seorang penuntut ilmu, wa najabatihi, sama aja adalah kepintarannya. Nah intah sampai di situ lah min majmu'i kalami, ini diambil dari himpunan perkataan daripada Sayyid atau Imam Ahmad bin Hasan al-Attas. Nah kemudian faidah lagi. Qalabatuhum majwadul awqat lil hifzi al-ashar walil bahsi al-ibkar walil kitabati wasatun nahar walil mutala'ati wal mudzakarati al-lail. Nah berkata sebahagian ulama, waktu yang paling bagus untuk menghafal itu adalah waktu sahur. Waktu sahur itu imbah tengah malam sebelum subuh, itu waktu sahur ngarannya. Itu untuk bahapa-hafal yang paling bagus. Nah cuma paling nyaman guring juga di situ. Nah adapun untuk membahas itu ya itu meneliti, memahami lah sesuatu yang dibaca itu al-ibkar, itu waktu pagi. Waktu pagi itu imbah subuh, itulah sebelum tengah hari. Walil kitabah, dan kalau untuk menulis, nah menulis makalah kan, menulis apa, mengarang kitab itu wasatun nahar, di tengah hari.
wal mutalaah wal mudzakarah dan untuk mutalaah dan mudzakarah. Mutalaah itu membaca-bacai pelajaran yang sudah dipelajari. Nah, kayak kita baca kitab kan kita boleh ke rumah dibacai lagi itu mutalaah ngarannya. Dan mudzakarah diskusi inilah al-lail itu di waktu malam yang bagus. Nah, saraja Mbah Isya kalau hifdzul lail anfa'u min hifdzin nahar, dan sidin berkata lah, si sebagian ulama ini berkata telinjau wa qalal khatib ajwadu awqatil hifdzi al ashar summa wasatun nahar sumal gadat. Nah berkata khatib al-khatib ini al-imam al-hafiz al-kabir al-alamah al-mutafannin Abu Bakar Ahmad bin Ali bin Sabit al-Khatib al-Baghdadi asy-Syafi'i. Nah itu nama lengkap sidin. Nah waktu yang paling bagus untuk menghafal itu adalah di waktu sahur tadi. Kemudian nomor 2 bagusnya, ya kayak ibarat berurutan adalah nomor 1 paling bagus waktu sahur, nomor 2 tengah hari. Nah tengah hari itu imbah. Sebelum zuhur tuh guring kailulah dulu lah. Nah itu guring satu mat sebelum zuhur, mbak itu sembahyang zuhur, nah hanyar bahapa-hapa. Nah itu nomor 2. Sumal gadat, nah kemudian nomor 3-nya itu waktu pagi imbah subuh. Itu nomor 3 bagusnya untuk bahapa. Kalau hifdzul lail anfa'u min hifdzin nahar, dan sidin mengatakan pula lah bahwa hafalan di waktu malam, menghafal waktu malam itu lebih bermanfaat ketimbang menghafal di waktu siang. Wa waqtul ju' anfa'u min waqti syiba, dan waktu lapar itu lebih manfaat ketimbang waktu kanyang. Nah jadi bahapa-hafal lu jangan kekanyangan makan. Mereka ada cukup nasi di dapur, makan bilang lindung kucing. Nah ini santri itu yang biasakan banyak makan lah, itu pembabal kena. Wa ajwadu amakinil hifdzi al-ghurab, dan tempat yang paling bagus untuk menghafal itu di dalam kamar. Artinya nang kadada banyak melihat orang kada. Ini bila menghafal sambil melihat nang lain, akhirnya kacau hafalan. Wa kullu mawdhi'in ba'idin anil mulhiyat, dan setiap tempat yang jauh dari hal-hal yang mengganggu atau melalaikan hati kita. Apa di pinggir jalan orang lalu lalang, lalu akhirnya bukan Quran nang hafal, bukan hadis nang hafal, ya kan? Sepeda motor nang hanyar aja sekian banyaknya. Itu akhirnya nang hafal. Nah jadi artinya hal-hal jauhkan dari hal-hal yang mengganggu. Nah maka biasa pesantren-pesantren itu hendaknya di padang sunyi aja. Nggak ada kita nih kan Pulau Galang, itu bagus. Nah kemudian faidatun lagi, faidah ini banyak lagi faidah. Nah ini penting mana minggu dudi jangan sampai kada turun, biar kada tahu lagi faidahnya. Jadi ini kebutuhan kita untuk mengetahui ini dan mengamalkannya, karena ini adalah faidah yang bermanfaat urusan ilmu. Nah kita ini kan menuntut ilmu lah, apalagi santri ini memang gawian utamanya sudah menuntut ilmu. Jadi harus tahu kayak apa caranya ini supaya mudah mendapatkan ilmu itu. Ini bila bahapal aja, nah, kadang-kadang gawiannya ini ngalih tapi hasilnya kada banyak dapat. Ya orang mau unjun ya kan harus tahu kayak apa tanda-tandanya nang banyak iwaknya. Mun bahapal aja udah perlu, yang penting dilabuh. Unjunnya itu terus melabuh di padang sesapat aja, maunya matuknya. Nah
jadi harus ada ilmunya. Peringgian tahu benar ya di mana panjangan iwak sapan banyak nih parak nih sapan baunya sudah. Ya, nah itu jadi ada semua sesuatu itu ada ilmu, ada caranya nah untuk memudahkan kita juga. Nah, karena bila hafal ya itu tadi nah yang dituju itu sesuatu yang mulia cuma caranya karena salah caranya akhirnya kita pada dapat atau dapatnya cuma sedikit. Ya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa kesalahan serta kekurangan kita zahir dan batin, berikan taufik dan hidayah kepada kita, berikan ilmu yang luas lagi bermanfaat, kita bisa mengamalkannya dengan ikhlas dan benar. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, bi sirrin nabi wa alin nabi wa bi sirri suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min halalin narul madina bi hudan wa ja'alna mimman yusari'u bi ridaka wa la du'alina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalaqa baraka wa 'asaq. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Ikhlas bi talabil ilmi wa bi nashri wa bi jami'at ta'at. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian kita lanjutkan zikir untuk malam ini nah. Yang pertama karena ini berbetulan haul Datu Zainal Ilmi nah hanya Abah Anang dia juli malam Ahad nih jadi minggu tadi sudah kita kai bawa ya sudah aja lah nah cuma hendak dibuatin malam ini ada baju lagi rancak ada bapak nah cuma Guru Zainal Ilmi yang ada terbuat minggu tadi lah nah ini kita akan kita niatkan malam ini Guru Zainal Ilmi bin Abdus Samad. Nah kemudian kai Haji Ahmad Sibawaihi bin Basyuni, Haji Basyuni. Nah kemudian Abah Anang Jazuli lah, jadi Muhammad Jazuli bin Seman. Nah kemudian ditambah dengan almarhum Jamat bin Dogel, kemudian almarhum Sapwani bin Ahmad, almarhumah Isnawati binti Sapwani. Allahumma Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Afdalu dzikri la ilaha illallah. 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 La ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
اشترينا بسببنا ألفا كاملة منها نبذ كل من زين العلم بسم محمد Masyibawi oleh Syekhina Syekh Muhammad Kasbul Anwar bin Syekh Muhammad Syarwani Abdan Allah Rabbi Syekhina Syekh Ahmad Sabri bin Abdul Hamid Allah Allahumma taqabbalhu minna wa atiqhu minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad ishtara Allahumma inna qad halna hadhihi tahlilatun ushiduka anna qad ishtarayna bi sab'ina alfan kamilatin minha nafsa kullin minal mazkurin minan nar wa taqabbalhu minna wa atiqhu minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad halna hadhihi tahlilatun ushiduka anna qad ishtarayna bi sab'ina alfan kamilatin minha nafsa kullin minal mazkurina minan nar wa taqabbalhu minna wa atiqhu minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma warhamhum wa banhum waj'al al-jannata maswahum wa hum lam yaj'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa anzil alaihim rahmatan wa barakatuh wa syafa'atan wa ni'matan wa wajdu wa surur wa ridwan wa a'idhum min adzabil qabr wa fitnati wa min adzabin nar wa adkhilhumul jannata bi ghairi hisab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna